La família, la família, ei! Ei, ora viva pessoal, ora viva, sejam bem-vindos na nha canal. Nha nome é Nilton Levy, quer dizer, Anilton Levy. Na intro ouvi PCC com o tema Ghost. Nhos txega un txeu. La família, la família, pode bater uma nhas G. No som avião, mi que é piloto, senda pa bom. É Mórigo, como ça va? Ça va bien? Então, nhos sta dreto? Nhos sta dreto? Certo? Então, nhos bata poi gosto, nhos comenta, põe aí, mas nhos sta vivo. E seja bem-vindo à novidade crioulo. I'm um filósofo, no, um pensador, oh no. A minha arquiteto hip hop terra, mas que sei solipar. A meu um gênio, oh no. 20 cent, oh no. A meu futuro hip hop terra, que se conta mentira. Eddie Sanches fazia uma homenagem a Cipei, que deixa esse mundo já faz uns meses. Na tema In Memoriam, é que recorda de Cipei e no resultado foi isso. Forte sa ta duen, pensa na nha pai. Horas que lembra, me ka sta li ku nos, ma nunca mais. Maria é novo tema de Malgravado Sons, esse grupo de rap crioulo que está na cidade da Praia, que tem feito grandes trabalhos, traz esse tema que já tem videoclipe e vou convidar a hoje. Deita na minha salsa, faz o sentir livre. Esperou de sexta-feira à noite. De sexta-feira à noite. Certamente já vou hoje esse vídeo ou já vou estar falando de Alex Évora, esse cabo-verdiano que está vivendo na América e que tem estado a fazer vídeo reivindicativo, tá contesta a forma que está levando política na Cabo Verde. O Enzi Henrique traz esse tema com o nome Alex Évora, onde que está baseia nessa reivindicação desse cabo-verdiano e nessa faixa ele conta com o featuring de Gueto El Capo. Vídeo já está a circular na YouTube, vou convidar a hoje. Dez conto tá calou boca, fazer o algo pesa tira. Mas o flays que te entende, Alex é que a voz de povo é um voz de riba silêncio, verdade dizes mentira. Gosto de trazer um novo tema de Cali, nome de música é Faia. Na minha entender, são boa produção, videoclipe está top, de que é melhor que já foi lançado esse ano. Se está certo ou não, vou convidar a hoje e depois dar a opinião no comentário. Toca tá enganando, já sabe que quando paga a luz, yeah. E minha vontade pega, bota sem ganhar. Fire, fire. Já falei, esse videoclipe bali. Ai, minha mãe. Ai, minha pai. Ai, meu filho. Se boa é fã de Zé Espanhol, fica a saber, mas está novidade quente, quente também. E certamente num ritmo bem quente também para fazer o mês. Dia 22, Zé Espanhol tá estreia-se nova música que é nome de Kelkindabo. Essa música também com participação de tio de Codé de Dona. Já não tem essa imagem que tá simboliza como capa de videoclipe, então fica atento porque a qualquer momento ele chega na casa. Como forma de ser mais conectado com fãs, Gary lança marca de roupa que te traz esse mesmo nome. Gary já está disponível para você que é amante de músicas de Gary e crê, marca a presença e mostra ao mundo essa admiração que tem para esse artista, você pode adquirir bu camisa ou fato treino, algo do tipo que você está na moda. Bom pessoal, por hoje novidade crioulo tá fica pa ali, tá espera, mas você gosta e na comentário crioulo fortemente ter a sugestão, não te conta num próximo. Isso fica direto, one love.